meyman törlen, meymanına törünen turak bergen. Al ay boyu tursa da ayaz boğup, gözümünün köngülün şuak gömgen. Janam degen jigitke şırak bergen, minem degen jigitke pırak bergen. Jalgandan ән айтып өте шыққан мен, мәдилер мәңгілікті мұрат көрген. Осы кейлердің сөздері әр жүректе құнсыз өлең айтпақты құлақты өлген. Шашуғайдың өнерін тамашалап, күліп пайда бекен қойшылап келген. Және мен кәмізіктің қалған әлі, үзілмей жетті дейді қырат келді. Көрерменнің жан жүрегін қандырсын деп, Күләштің көмейіне бұлақ берген. Жетеді тұлғалары бұлай мақтың, жер жоқ байлар байрағының құлап көрген. Әр қайсының өзіне сай даңқы да бар бәйгәтінің шаңындай шұғап келген. Ассалауму алейкум, ардақты жұрт, су сұрасаң сүт берген, шұғат берген. Көзіндеріңде деген темір еді, қыз балықты жанынан жырақ көрген. Осыншама мақтауды бір қол соқпай, соңына дейін тыңдап шыдап берген. Қазына көнермес құт, өнердің байгесіне өлең қостық. Арқада әншімінде артық нәрсе, алатын ақиқат бұл кереңдестіп. Сосын сұлу болады бұл жақта да, ерс адамды көрмейсің еленбестік. Әужекемнің сазымен сөзі ғандай, тыңдағанда белдестік, бебе өлестік. Қайратпен сержандарды айтпағанда мақсатпен дидарларда бөгелместік. Сарарға таң қалмайды сегіз қырдың біреуінен жіберсең егер бостық. Ал енді мен бір қызық айтайын ба, шағын ғана бойыммен көлемдес қып. Асағатты үнім жоқ болмаған соң, келген дұрыс па деп мұнда елеңдестік. Бұлбұлдай сайрап тұрған дауысым жоқ, ойымда биік емес төмен төстік. Бармай-ақ қояйын деп жатыр едім, жайлап алып тәнімді денем бостық. Қайтадан атқа мініп шауып кеттім, қалижанда жүр екен деген дестім ай. Кешегінің датқасындай, сөздері шоналардың шақпасындай. Қаншама жұмсадағы тазармайтың түрі мүж-мүж сыныптың тақпасындай. Кейбір сөзі абайдай кесек-кесек, кей сөзі қиясбайдың лақпасындай. Ассалауму алейкум, қалижаным белгілі Бекқожиннің аттасындай. Ойлардан шаршап келіп ұйықтаған да жатсы бір ауыл, жатсы бір мемлекеттің патшасындай. Түске дейін түңлігі түрілмейтін бөлмесі Қарағанды шақтасындай. Кездік дейін керемет жігітсің ғой, түбін тесіп шығатын қаппасы май. Қызыл тілін сұрасаң, қызыл тілі қиып түскен шалдардың шаппасындай. Ал ауызы Францияға қарсы ойнаған Қазақстан құрамасының қақпасындай. Осындай құрдасымды бермес едім, алтын берем десең де атпасындай. Айқай жүкен ғой басты тұлға бұл кештегі. Жазуда жұрт хикая түрлессені. Айтпақшы жаңалығың құтты болсын, айтпасам ағайын жұрт білместегі. Қалижан көп болған жоқ, қызды болды. Шаңырағында шараңа бардым төскелі. Есімін ерманыпқа қойдырыпсың, шынарымның дұрыс қойшың төскені. Ағамыз бақыт жамал деп атапты, жақсы болыпты жарыменің төскені. Сен жүрсің қымбат қымбат аттар баптап,
Jürgen joqsun hiç kimge minges kele. Bir adımdı jügene bermeysin de. Hürmetli kaberin elmesle de. Ayağlı apamızın atını alıp ayanıp jalgız atın bul nesle de. Jürsünün jüyrüğünün birevisin. Jürgen ol sağan bağa koyup kum kesle de. Bırak da adam olup jaralgasın, barşılar düşmanları kündösleri. Karager dakeni sen mingizsen kiyip jarıp dodağa kirmesle de. Jüyrüğüm ben mingizgen jüyrüğü de. Jürsün ağam jarkıram jürmesle de. Bak Jamal keremet aldın esim. Osunday bolsa şirkin barlıq esim. Берудин жалгыз жолун таппаган мен алуудун миллион жолун айтасын. Мен өзү жигиттерге таң каламын ул кызынан аяйтын мал дүйнөсүн. Кезек бергендеше сөйлөйүшү босататын адамдын жан дүйнөсүн. Ат койганга ат түгүн тай бермейдин. Атакта атым тайдын әңгімесін айтай. Kayda benim sözüme salgılaktı. Kızıma abamızın atın koysa tarihka tanı veri saldın aktı. Melekey sol abamın körgünleri osunda bir el oturup arzın attı. Bir gezde Ayman Bey'le abımızın cırsın gökem canına canım attı. Ekolem casta soğan birin arınıp Bak Jamal apamdı baldır attı. Alaşma kadırlı ana kılıp bakıtına arnadı barbır attı. Men emes bugün ardın karızları koy. Kızlarının bakıtın mängi jaktı. Sonduktan da toptatsın mına muhtar. Artık o söz menen sandıraktı. Komurattan dem etip kızık kıldau. Ardından ingizetin ardı maktı ayıkay. Болған соңда сының мақтан құрмет жасап түрсіндей қарадарға қалқысың тойдың отырды шымбаттан қалайсың қазындалы қарағандың қойнауынан алтынмен мұсқыл баттан қалижандай ұлыңды қарсы алыңдар ыстық сәлем алып келген ыстық жақтан байқуатты халыққа басым дейдім нағыз алтын сандықтың үстін тартқан айқай Сондай бір тұла мойда жоқ қойбы да, аманды жоқтан барлық мақтай өдем. Екі аяқ екі ауылда өскен талдай бір-бірінен қабары жоқтай екен. Береді жуандапты бері шығып, қазалыға бағылған аттай екен. Басын бірден айтпасаң мойны да жоқ, сондықтан жоқ мойынға соқпай өдем. Қадесе айналасын жағыратын, аузындағы өлеңі оттай екен. Сексеуіздің отынан қалып кеткен қызыл тілі қарыған шоқтай екен. Сөздерінде өзінің еліндегі оқшатан жасап берген оқтай екен. Аузыңды Қазақстан қақпасы дейді, кімнің келіп отырса қақпай өтем. Кім келсе де айызы қанатындай жарықтықтың басы да доптай екен. Çolkunun kosu yığın çılıp durgan. Ölümün özüm
çılıktırgan. Dostumdu körmegeli köp bolup edir, et osu betimizge bir burup durgan. Jakında Kostanayda aytıs boldu, Ibırayda ustazdı oq kılgan. Bilemin sol aysının tizimine kasımdan Muhtarda kirip durgan. Kösem kele jatkanday jurt kuanıp, Muhtar kele jatır dep ümit kılgan. Dal sol kezde İstanbul kalasından başka toydun döbürü çıkıp durgan. Her yerden bir ek akın şakırtıptı, çöldörün kandırsın dep.